Net sisa problem ongmai pho tong arpho. Ma tang khe na. Khorang khna tong de sai sai khe. Khna o, sasa pre pre ong tong na, kame khna ya. Khe ang no le aini le khna khna tang. Sasa le disturb nai kau kre arpho. Tora do ang jangsa thir khe rano aini laptop bo. Sa sobai sa kauma salai tong ra de, abo kenoi brouh phai tong, spot spot phai tong, ang jangsa thir khe rano. Hello, sarai kaham joto no. Akhe se net hamya ong tham le. Net ham to kau salai de, ajang audience rao phaipai to, hi hello sa, sara de, ang jang skang sa thir khe rano. Ro Jio net hamya mo. Net sa problem tong klái ou. Yapita channel Satyendra Reang Official. Tam kong de tong ta physical. Net sa problem thara mi. Aing khalong ya nin kha bai tong klái ou. Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini uchih chung bo sarui yo malai phi ha chini Miss Gonita Reang bai, ba Sikhlama Gonita Reang bai. Khe lai thanngnai nougkha taltham tui lai thanng ha, bung bai kauma salaimo. Khe tini bung aini channel wo phai phi ha. Khe nrao joto bai khe arphuh wo skang bini video pho no gbangma nrao question rao khenai rao pho tongphi ou. Khe abo ni baoh panda tini le bung bsaoh wo se live wo phai ha mi nrao kau rao sasu songchumo rao tong khe bung no pho songmai nai. Khe abo ni baoh panda wo tini live streaming wo bung no tuibi mi se. Khe are mi nrao kau rao songchumo rao tong khe songlai di bung no. Joto je nai tongnai, aini audience rao chini Sikhlama Gonita Reang no kau rao songchu khe songlai mai nai. Khe video rao shoot khe slái ya, time mai ya, tamo ni baoh panda wo tini khe live streaming no bai sisa kauma salai ni hing ye, chini Sikhlama Gonita Reang no pho, bung no pho tuibi no ha. Tini ni chini guest le, chini narwai le, Sikhlama Gonita Reang no ha. Khorang rao de khna sisa kama khe salai di, khorang le khnanai hing ye asa khe ou, nrao joto khorang kama khe khna khna hing ye. Problem rao tongmo khe salai di. Betha net disturb khe tham sa ha, ta ole masu slow khe bang tha ta, salam rang tham sa. Aini khorang de khna mai. Khorang de khna sisa salai ra di kama khe. Joto je live wo phai tongnai uaingsouh ye khorang de khna sa salai mai khe hamnai. DRM YRM Production, hi sister, kaham krung de tongja. Okay, sisa message rao nai ye reply rao ri di Sikhlama, ajang audience rao kau sungmo rao sisa reply rao rigra di. Khorang nao de. Hello. Sisa reply rao ri di koi, comments rao khe tuimo naichom di koi sisa le. Kaham khe aini thing net hamya tong mi, comment rao se nuh ya, ta le nuh de nuh ta. Nrao le ang se nuh ya tong mi. Nini kau net hamya se klái ou, aini kau le net le kaham se. Ta le nai mai ha, comment sarui kaham, hello sister. Aibi Gonita le taoh wo le mtui zaga pore tong mi khna wo khorang aibi ni khna ya. Sisa naichom ye, ang le taoh wo le, ang khe taoh wo Himachal wo tong ou, ang poremo zaga no tong kho. Tini le ma topic no tui ye live wo phai mi ya do, joto aini je audience nai tongnai rao, joto aini subscriber, no nang sisa kau thaiha sa ni mchu phi ou. Tini le ma topic no tui ye phai mi ya, just live streaming phai mi se, nrao sasu kau rao sung mchu khe, ba chini sikhlama Gonita Reang bai pho malai ya baluh nang khna, nrao aini channel wo bung skang phuh waiha phaimo ni, abo ni baoh panda bung no pho no tui di phai ya, khe abo ni baoh panda nrao kau rao sung mchu khe bung no pho no sungmai nai, khe abo ni baoh panda khe tini le are hing dei khe ye live streaming phai mi se, sraha koduga kauma salai nai khe live streaming tongnai, abo ni baoh panda nrao kau sung mchumo rao tong khe sung di, kauma salai di live wo. Aini khorang de khna mi no, ang le kaham khe khna ya ong tong se mang tha ta ha su. Je nung kau samo le pah se khna nai, nini kau net ham khe maha problem kroi, pah se. Pre, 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 pre khe nuh tong ou, kaham khe se. Live le kaham khe nuhmo le nuh tong ou, khorang se kaham khe khna ya. Ang no le nuh de, aini khorang le khna de khna nao le. Poranjoy Reang, Meska, kaham de tong, Miss Gonita, Poranjoy. Khna ou, and Sukendra Reang Official, and khna ou. Okay. Khakchang ou joto je reply khenai rao no, Sukendra Reang Official, khna ou khakchang ou, Sirimon bo panda wo, Khasrang Bru khna ou, okay. Poranjoy Reang Meska chung le khna mlei, okay. Pah se khnapai tong ou nini khorang pho, aini khorang pho, pah se okay tong ou. Taoh le net problem ong ya ong khe, pah no kaham ong nai, net problem ong khe se sisa khorang rao preh prah khnamai ya ong nai. Okay, so chini live streaming le start ong tong nong ha, hing khe sisa audience rao bai nung pho no kau sa di, sikhlama, nung pho sisa message rao, comments rao nai ye sisa reply rao ri di, nung no se kau sungnai bangpai tong ou, nuh ya baluh mi khathang pai khna bari khe. Screen wo tang ye comments waiha pa phai khe, uchih hahkhrai thanng ska, bo ar khe nai tong khe, abo khe emani screen no waiha re khe display yo tang di, abo khe comments nuh nai. Spo spo comments khe pah ha re khe screen no waiha nung touch khe khe nuh nai, thir khe touch khe tong di. Abo dei khe nai nai ye, naisao di. Taoh kma line tong ye pore tong aibi. Chini Mister Village Boys bai sung yag ou, nung ba taoh wo tma jama line no tui ye pore tong hing ye, abo ni answer rigra di. Ong a nung pore nai nang ya, nung khaukchui khe ang pore pore khnari nai, abo ni answer nung ri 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 di. Nung no kau sung khe ang sa ri nai audience rao no. Chini Mister Village Boys ni question, nung ba taoh wo kma line abo ni answer ri di. Welcome, chini Bru TV live stream yo phaimo ni baoh panda wo khakchang ou. Statue dei se ong tha aphuh nung le, nini khaoh net hamya ni klái ou. Ata nini para le bro phi khe. Kufa Official aini para, Tripura no, ang pho North Tripura ni. Para rao so le samai ya khong nai, sisa secret khe ma tui nai aska. Ang le sa brouh hamthaih ya mi para rao le pah sapai mai ya nai. Personal question songchu khe personal wo phailai mai khe ham nai. Alan Welker fan, aibi Gonita, please reply. Bini bung skang wo comments khemo tong khna nai. Okay, Alan Welker kma hing comments khe, kma hing kau sung ha nuhruh ya tha bung poila sungmo, kma no reply ri di sa tong ha. Rajaha ni Khupo, welcome, Rajaha ni Khupo, ata Dobin no phai kaham chini live streaming wo. Tini le khnasao tonggra nai se hanokma bai. Phai ou chung like khemo khakchang. Okay, most welcome, ata Dobin. Porenjoy Reang Meska, Miss Gonita ni khorang le paphai ya se ong thanng ha le. Mang thanng ni sis thir se ong thanng ha le. Nini khorang kaham khe paphai ya hing ye comments khe tong yag ou. Akoi net problem ong khna, live ba sisa net problem ong khna, sasuk chanai bini kau net kaham khe ong ya, ong tong klái ou. Mang tha mi thir se ong thanng gra hing song tong ha. Kama khe nuh ya ong tong khna nrao, aini le kama khe nuh nai nrao, arpho abo bini se net problem ong mi, buju chá ya tong. Kaham no tongpai khna le, sao thaih di. Mang thanng mi se sthir se ong thanng ha le. Bari khe net problem ong se bro ni. Khorang no de. Net hamya se buju chá sinai ya ting le. Ha wo bai kho, ha wo bai kho wo. Tau se khna phai droi. Okay. Ano net hamya khe naithok ya nang thong. Dam Wairan Production, DM, DRM. Khorang nao de, Miss Ganita khorang nao de. 1 minute, 1 minute. Okay. Sisa drom sing ye tonglai ga di. Net hamya tong mi, sa bini khaoh bai ham khe bo jang, aini khaoh bai pho sasa problem ong khe ong mi, thir ong thaih ya tong mi. Taoh wo kaham khe ong nai, taoh ching kaham khe ong nai, taoh ching nrao kaham khe khna nai. Miss Gonita khorang de khna sisa kau sakhlai ga di. Khorang khna wo de sisa reply ri ga di. Aini de khnamai taoh wo le? Khna, khna, taoh wo khna ha. Ang pho ro wo phaimo khe Jio net rao asuh si ya, net ham de ham ha ya, ang pho ro phaimo kta, ang khe ang skang tongmo bai khe net rao asuh ham ya tha se sami ang tha le. Live rao phai ya kho na kho hing khe ba, live rao phai ye nai ya kho hing khe ba si ya, askasa net rao ham ya ang tham. Bari khe ang joto no khoma sai ha, tini le tha ang. Yaprikta channel, Yaprikta channel, IB le mtui zaga wo phi taoh wo le. Yaprikta channel ni answer ri ga di, IB le mtui zaga wo phi taoh wo le sung tong ya. Taoh pho se thir ong tong khona le koi aini ba. Net hamya le sa di, chung no pho sa di, kaham khe uana ha le. Di apeto sisa tong ga di thir ong nai, taoh wo net pack sa problem mi. Nung se reply ri rasti, mainai brother, nung se reply ri sorasti, ang no je samo suh le nung se reply ri sti, ang le tini le ma bang tha ta khoma se sai ha, ang le khoma sai se baihkhouh khai nai ma jat song tong ha le. Mami ma kau sanai buju chá ya de klái, nara khe comment pore nai khok tim de. Astak ma bang tha ta se tini le. Khorang nao de le to, le to ta khe sti kamai khna tong ang le taoh le. Comment rao nuh sao yang tham no, comment se nuh yang tham mi, khorang le khna khna aini le. Khna ou, khna ou, je nung kau samo le pah se khna pai tong. Domen Joy Reang, mtui tongphi broi le. Broi le, ajang, mjang mtui yo tongphi song ti o broi le, saklera da ajang kla no. Ang tongmo khe Himachal wo tong ou, taoh wo Himachal ni skang phuh tongmo khe Green Hills, Solan district wo, taoh wo khe bu Himachal ni Rampur, Simla district wo tong ou, taoh wo khe. Sophia Reang, Ignore hing ya ma kaham se taoh le. Okay, thank you so much, Miss Sophia Reang. Domen Joy Reang, mtui yo phi taoh wo nung le. Okay, Domen Joy Reang, sapai ye khnari ha nini question, nung khnaruh khna. Phoiha meska net hamya ni se bini le. Arno arpho taoh wo thir ong ha, kau kroi net, time pho le net betha hamya tham no taoh le arpho kaham ong ha. Kupha Official khna ou, okay, SK Molsoi, kma no so salai ni hing ye nrao ba. SK Molsoi, tini le mungha pho khe salai ni ma topic khe le uang khe le saikhouhlaimo le kroi, tini khe just keha live streaming wo phailai mi se. Khe aini audience rao bai pho no sisa kauma salai nai hing ye khe tre chini Miss Gonita Reang no pho, bung pho je skang pho waiha channel wo phaimo ni baluh phi thanng ha nuh kha, talnoi taltham lai tha khe mon bo panda wo tini khe aini audience rao bai pho sisa kauma salai phai ga thou hing ye bung no pho narwai ri mi ha na aini channel wo. Khe aro mi nrao tini le bung bai free kauma salai mai nai live streaming wo. Je nrao ni kau song chumo rao tong khe songlai di. Joduram Tuimui, kma no salai yag nai phi. Nini para le mtui yo phi khe phoiha meska Domen kma khe klái aro. Domen Joy Reang ni question, kma khe mi klái aro le hing ye song ti ou, sa khnari ga di. Kuklu bro, Miss Gonita le ma khe mi Himachal wo le. Nothin Rai. Hai, taoh le khna de khna, aini khorang Nothin Rai Reang le mai sa la, no le lalai nai de mchang lai ha le. Free comment le interest, interest le phai tong ou se, ang se batha khe. Kuklu bro ni question, Miss Gonita, Kuklu bro ni question answer ri ga di. Pura mai sanai speed khe 4G, 4G, 5G pai ya khe nai ma pho se ma khe nai ha. No taoh le bari khoma sai ha, chini Phrung Kaham channel brother no pho khoma sai wa. Himachal wo tma khe mi sung o Kuklu Bru bai. Sa khnari ga lekha pore de kla nai de. Bang ha wo baihkhouh, ha wo baihkhouh tang phai di, thir khe tong di, nung bsing yo. Net hamya pho hamya ni thir khe tong di, koduga khe thir thanng ou. Ha wo baihkhouh ong phuh jobori tre disturb ou. Audience rao gbangma phaipai tong ha, kaham khe nini net hamya mi phaing bai song ha khe ma tong ha ting le. Sa boring pai thanng nai audience rao pho se. Ang pho akhe nai hing si ya sei ro le ma su ne ba hamya ong tha ta ha. Himachal wo kma khe mi klái, do Menjuri ang. Ok, ma tang reply rao riga de, sisa nai nai ye. Question songnai gbangma, kau songnai gbangma pai tong ha, sisa riga de, reply rao. Kumar YouTube lata bai ID lalai tongmai khe kaham se. Kumar YouTube channel lata bai ID lalai tongmai khe kaham se. Akoi arno, nung samo pho kau le kaugboino. Philemon Reang, nrao kenoi noi kma mui bai mai cháha la sisa sa ye khnari di chung no. Mister Philemon Reang, ang le, ting le, aini le mui sangphang se, alu rao, khe phanthao muhkhoi rao, khe loge yo tautui pho tongphi ou. Abo suh bai se pairi ting ra tini le. Ajang sikhlama le tma bai cháha le si ya. Noi kma mui bai mai. Ang le tini le maha bai pho chá ya khou o, ang le mai se chá ya khou taoh wo pho se. Jodu Ram Tuimoi, Simla wo de phi pore de nungba. Jodu Ram Tuimoi, Simla wo de phi song yag ha chini Mister Jodu Ram Tuimoi bai. Mchang lai ou. Aibi Gonita ba, smang khamu, spo khasrang ma mung khamu. Aibi Gonita ba, kla rao ba thir khe paimo de. Ata bai aibi lalai tongmai khe kaham ma se. O mui oi. Isor ni je, Isor rimo ba, Isor de ba le samya khou. Akhe ong pho thanngmai ou, ong ya pho ongmai ou, abo le taoh wo le, abo le personal kau ba, ang pho abo le sole si sojamai ya khou, mchang pho no tongmai khna, arphuh no koi mai sanai buskang ni kau le sasomai ya ba. Lekha kmai rao no le la ya ang le, bethe ma tang ou, aisai khe mai ya bo. Aini khorang de khnamai ha ta le? Khna ou, khna ou, sa sa di ajang. Je kma kau song se reply se ri di. Khnapai tong. Lekha kmai rao no la le boi pho se la la ya. Lekha kmai rao khe bethe ma tang khe phi bo. Lekha kmai rao khe tola wo se touhnai nang tho. Nung se reply, nung pho reply ri di. Nung se reply ri khruh rasti aini bo ele. Philemon Reang, o khakchangha nrao no, okay, most welcome, Mister Philemon Reang, Domenjoy Reang, nung le kma khe mi klái aro Himachal wo. Himachal wo tma khe mi klái Mister Domenjoy Reang ni question. Nini bsa ang sainaiha, bung khe Himachal wo khe lekha snungjam se, electrical engineering student se bung khe, aro wo lekha snung tong ou, khe taklai le paikhna, bini college pho no paikhna, painang ha le nini college painang ha le taklai. Aini net hamya ni ba ya le jang thanng jang thanng khe gurting ma tong sa ha, nrao audience rao no kha tong sa ha ma tong ha, but tha gingsa pai nai ha no le. Alan Welker fan, please lalai tong di hamo, chung kha su. Porenjoy Reang meska thik se, kaugboino se, gothe lai ha le. Apoi, mamla tamla le ongja ya. Nrao nainai ye, ada le ajang sihkhlama ni Sikhlama no khasouhnai rao pho de tongpai, khamreh rao nang, kharsi rao nangphi tong ano. Mamla tamla longja ya, just klahapa brehapa se. Kauma salai phi ou. Sikhla bai sikhla ba, bodei khe kauma salai tong pho spo le rang pho rom chámai ni are de koi ne. Kheba salai tong ha, free time kheba chung pho. Nrao ba mamla rao hing choungpai phi tong ou. Mamla ya ska. Bo bini mamla se hing choung nrao ba sasa rao yang pai phi tong ou. Sasa nai rao mchu pai phi tong pho. Free khe sa sasa lai de. Mamla nang, akoi mamla le tong de tong kroi le, abo le sami ya kho, sikhla ba. Sikhla bai sikhla, bang kau le mchang lai pho no tongmai. NDTV channel, nrao no lalai tong sti. Do, NDTV channel, ma naigra nai na, ayong kla no song naigra no, gothemong khe la pho ma tongnai na. Aini khorang de khna, ta le, ano de nu de nu kaham khe, ano ta le aini khorang de khna ha. 24, okay. Prosen Molsoi bro, ang le kaham re, le kroi, Alan Walker. Sikhla bai sikhla le. Phuiha Meska, good night, brother and sister. Cannot see nicely. Okay, Mister Phuiha Meska. Phuiha Meska, imang kaham. Aini khorang de khnamai ha? Khna ou, khna ou, khna ou, nini khorang le khnapai tong ou. Net problem ong ya khe, muha tension ta la di, kau nai se kama khe reply ri di. Ta le ong ha de, tai pho slái le thir khe nuh ya dong tong ha ta, taoh pho de thir ong tong ha ta, taoh pho de. Nuh ou, taoh pho kama khe sisa le. Statue dei khe dong tong ha. Ong ya, ong ya, taoh le kama khe sai tong. Comment rao nuh ha, ta le sung mai. Mobile, tre tha mobile wo nai de he boro. Kaham khe phai tong nini khorang. Betha, jang le tungphla song na Tripura le, ta le ro le kchang bu kchang ya, klom bu klom ya, kaham a se berai nai, aini phone no pai tui tui le asuh, nai free time ong ya lung ya ba, free ong tongmo ba ye somoi slah ya khe long tong ya ba, khe ong ba ye ta le berai lai bi ou, je berai mchunai le phai sra di. Snungmung ang pho dol rao tong khe, bepho berai tho na. Bo khe bo se, bse lainai se, bru kching bru ba. Snungmung YouTube channel khakchang ou, kaugboino nung samo. Bapper YouTube. Pa, nila YouTube channel nung pho kom ya le, Bapper YouTube. Ata nung le, bikhe sini mi khe, aibi Gonita no le, para le, para keha ni de. Bapper YouTube, bung no khe social media ni through dei khe sning ou, are pho no bung khe ajang chini North Tripura ni se bung pho, akhe ong mi bang le hakchalai ya, ha khongha ni brouh ba no sninglai thaoh na taoh ba social media ni jora ba. Rohon Bru, kina mi le kaham khe. Okay, Philemon Reang no kenoi bai tini le ang betha interest khe ma tong ha. Okay, Mister Philemon Reang, khakchang ou nung no. Aphoih Meska tongthao wo de aibi. Aphoih Meska bai sung ou tongthao wo de hing ye Himachal wo. Bari tongthao wo, taoh le klom jat se, ajang le klom tongmo, taoh le ro le klom pho klom ya, kchang pho kchang ya, arpho kchang se tong kho, kchang wo na koi sarui rao, phuaing rao, hing khe sal rao pho no kchang wo, arpho no asuh tongphlai ya. Ta ni comments le reply ri sla ruhpai yag nai, are mi nrao comments thaoh ya khe ye soi ye khuising tong di, abo ong khe nrao ni comments nai ruhpai mai nai. Mami khe brouh gbangma comments khe khe pa le nai ruhpai mai ya bo ye. Ko bo aibi le, bo ata le, ang kau sungmo le reply pho ri ya le hing rao ta chounglai di. Waiha reply mai ya khe uchih same same comments soi ye, tre waiha comments khe sing phi di. Nini para le ata. David Reang, aini para pho North Tripura no, para le sathaih ya, ang le Laden ong bo ye. Asuh details som chung khe personal wo krungphai di. Prosen Mosoi Bru, ata pho kau le rung ou. Kau Bru ma sanai chouh no rung tong na, tre bu mai ya, uaingsa kau rao rung ya ang ba. D Apeto, di, apeto yongsa kuhsa pho mchro tongpaimo ba para gboi le mutui yo phi. Yongsa kuhsa pho mchro tongpaimo ba para gboi le mutui yo phi. Kau se sisa mchimai rao tha bo le. Para gboi le taingsa dei se North Tripura no, chung pho keni ni no. Abo sihkhlama pho ajang North Tripura no. Tre asuh details thu khe simchu khe nrao personal rao dei se krunglai sungmai khe sunglai nai sna bo le. Ang pho sisouh pa ya. Wai wai le aini para pho se pau thanng ou le. Para mung se mai ya. Lilina Chorkhi Bru. Ratan Jumis. Ang no aim and objective sungnai rao no ang sa le sakhnari mchu, arpho se koi net hamya se, bikhe sanai ha ta ha. Objective rao sa ye khnari mai mi ong khe hamnai. Good question, Mister Rotonjoy Reang. Chini sihkhlama ni aims and objective rao le tma tongphi, engineering student, electrical engineering student le tui ye no pore phi tong ha, nini future rao le tma, nini aims rao le tma, choungmung rao, naisuhmung rao le tma tongphi, abo rao pho simchu pai phi tong khna, arpho tini le asuh ho kau kthu khe salai ya mani khe ye, just kauma salaimo ni dei yo live streaming phaimo ba, nang buskang rao wo se abo dei ma rao le simchumung khe sung khnalai mai khe hamnai. Arpho samchumung khe le sari mai nai, chini sihkhlama nung samchumung khe le sari di, je question khe yagmo sasa bara khe pho short khe pho no sari di. Aini aim and object je ang pore tongmo rao no hana engineering, aini future wo engineering chung khe tre successful business woman ong chu ou, abo rao no hana aini khe. Aini job rao ni slái tre business rao wo bisi interesting yagkhu wo na ang khe. Domenjoy Reang, bo broi no le ang se hamya ha betha. Okay, Mister Domenjoy Reang. Domenjoy Reang se betha hamya ta bo chini sihkhlama Gonita Reang no le. Nrao no lalai tong sti, abo khe kama khe krunglai se. Joinoram bro, ata le bro wo tong mi, taoh wo para wo de. Joinoram bro, taoh le para wo ya, ang le phathar wo tongphai ou. La bo thanngmai yo, ong bo thanngmai yo, ang bo eno. Joto no sisa siri ni tikna khe tong so di. Net pack se pai thanng mi, net pack se pai ni mang sa thanng mi, tre gbang baluh mai nai ya, tongnai tre 4-5 minutes rao bade tongsi mai nai ya. Aro mi, khorang rao kama khe khna ya, video rao thaoh thanng khe sisa khoma khelai di, net pack je pai ya ha jora le live streaming tongnai, 1.5 GB ma net pack se pai ni tong ha. 90% sring pai thanng ha, taoh tre 10% chouh thanng se abo bai, tre 4-5 minutes jora le tongmai nai. Khe abo ni bsing nrao kau rao sungchuh khe, kau rao sungchumo tong khe sungruhlai di, je sungnaima tongmo. Lalnunpuia, bini panji ni mma de ong thanng no hing ye uana ou betha. Lalnunpuia, uaingsa no de la thanng no hing ye uana ni kau ong ha bung khe, akoi uaingsa ya pho tre pho no ong ha kau khe. Bru ni khui ye tre being no la de, bini mma de thanng no hing ye uana yag ja mi chini Lalnunpuia khe. Abo le lamai nai ya bung pho. Nrao pho tongpai mle gbangma sihkhla ba. Ma sa ha try khe ruhpai nai ble. Tini le bari khoma sa ha, ang aini khaoh bai net hang ya. Okay, Mister Bikram Joy, nung no pho hor kaham, imang kaham, Abel Reang rao le khrouhnai dei khe. Abel Reang, Sophia je hamyagnai broi le salai ye se lalai sra di, bungso rao. Okay, kaham kau, je hamyagnai le salai nai no. Domenjoy Reang, ang khe South Tripura se. Bru technical chini Bru ni khui le keha ni jati no pho ta la di. Khe tini le chung kathaoh naima ni jila wo no ong sa tong ha, net pho ham pho ham, hamya pho hamya, bari khe ye nrao pho no nainai rao pho no khaukchelai pai nang khna, tini le asuh interest ong ya khe ma tongpai nang khna, arpho khoma khelai di, net hamya ba. Bo le technical ni problem ba keha, are mi chung pho brephuh kmangnai kma souhnai sapai mi ya mi. Nang tre buskang rao wo kaham khe live streaming phai ni choung nai, net pack pho gbang te khe ongphuh wo, net pho kaham khe ongphuh wo, tre buskang wo kaham khe naima topic rao no tui ye kauma salai ni choung nai. Khe arphuh wo se nrao joto live streaming buskang wo next live streaming wo le phai khe nrao no advance information pho no ri sao nai. Live streaming khe khoni skang tini le just kauma salai ni hing ye choungmo ni baoh panda wo khe ye tini khe ar ha phai tham se maha nrao no pho no information pho ri sao ya, live streaming rao ma rao khe nai pho. Khe abo ni baoh panda wo tre buskang wo chung kaham khe kauma rao salai na. Alan Walker ni kau no tui ye tre waiha live phai di hing request khe phi tong ha, ang pho choung ou tre waiha kaham khe net rao recharge khe ye tre waiha net kaham wo phainaima, live wo phainaima ni baoh ye ang pho no uaingsouh ou tre waiha phai ni hing choung ou, akhe baoh ye phainai ang tre waiha Alan Walker te te rao no pho hing khe aphuru le ang kaham khe net kaham khe no phai ye, no. Okay, khe, last question, joto no last question keha, nrao je kau song chumo thaiha kau song ruh di, chini Miss Gonita no de songnai, ang no de songnai, kau thaiha song ruh di, live streaming off khe naiha, live streaming pai ri naiha, tini le boro jora wo no ong nai, khe net pack pho no pai thanng mi, thaohsouh thanng khe khaukchui thanngnai bo ye, mamthaoh naiha, are mi nrao kau song churuhmo tong khe last thaiha song ruh di, joto no advance imang kaham pho no hing naiha, mami khe net phuh Mphuh wo ongphi nai, mphuh wo ongphi nai hing sung te ha le, saheb. No Thimrai Reang no pho imang kaham. Hello. Leave khe nai ha de? Ha?